Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Roibar, Eprilor 9 tarík, 2017. Aijjar hóbor óilde, Eprilor 7 taríkor mazé Yaudi Dhaingor Ngamweng doriyat mazé ekkán biyát zadde héndilla bout dhufi zaiyóre 20 zon foijjonto miyala fuain edde gura fuain mori giyói de yíanore zana giyé. Aró kessú manúic ókkol añzi giyói buli hoiyóre yó VOA Newsot mazé lekér. Pakistanor Musolman Malala Yusufzai hoóde ibáre sára duniyair miyala fuaindor babute elómore torki goríbolla buli zimmadari diyé de yíanore zana giyé. 2014 mazé fuaindor elómolla buli kucíc gorí giyé de yíanolla buli ibáre Nobel foriskar diyé de yíanore yó zana giyé. Ehón UNHCR or General Secretary Antonio Guterres hoóde ibáye guzori giyói de cúkurbar din sára duniyair miyala fuaindor elómore torki goríbolla buli zimmadari diyé buli hoiyóre sára duniyaire zana diyé. Bangladecor Zadimura hoóde zaga yíanottún eggúa 16 bosóijja miyala fua gaib gorí loigiyói de yíanore zana giyé. Hás gorí Mongdur uttoror Rohingya Dong hoóde zaga yíanor duwá Rohingyar fuaye gaib gorí félaiyé buli hoiyóre farillaiye zana der. Gaib gorí loigiyói de hone héen hoilé Muhammad Hussein, bafor nam Sayid Korim, ibáye adde ibár sáñti Jamal Hussein, bafor nam Muhammad Nur. Itará tinizone loizaiyóre gaib gorí félaiyé de aij foijjonto miyala fuar honó hóbor nai buli hoiyóre nizor foribare zahir gorér. Zodi e fuain tinizonore zodi honókiye dekédde ar sinédde óito gilé eggúa nombor diya zar, e nombor gán mazé zana dibo buli acá gorér. 01821710094. Nombor gán aró ekbar diya zar, 01821710094. Bangladecot mazé fóñsci giyói de Rohingya Musolman ókkolore oinno zagat mazé lari félaibólla buli aij foijjonto Bangladece kucíc gorát asé buli hoiyóre The Diplomat Newsot mazé lekér. Hás gorí Bormar zulumore bordac gorí nofariyóre aiccé de Musolman ókkolore manúic táki nofaré de héndilla ekkán zaga, ziyánor nam Thenga Sor buli hoiyóre diya, ibár mazé loizaibólla hoódde híyan ekkán intarnecenalor nozdikot mazé becá beci hóraf ham buli hoiyóre yar age lóti hoór. Aij foijjonto Rohingya Musolman ókkolore zaga híyanot duñrai dibolla buli Bangladecor hókumote dec bidecor modot saádde yíanore zana giyé. The Diplomat News. Rohingya Society in Thailandor zimmadar Mistar Muhammad Anwar hoóde ibáre Thailandor Islamic Societyr torfóttun dawot diyé de yíanolla buli ibá cámil óiye de yíanore zana giyé. Cámil óiyore ibáye Rohingya ókkolor mamalare buzáiye, aró Thailand Islamic Societyr torfóttun ibáre boccíc diyé de yíanore zana giyé. Yar baade Thailand Islamic Societyr torfóttun gorif gonda manúic ókkolore becá beci modot gorédde yíano zana giyé. Mongdor doinor Háñcuratar Tabbes Coziya uye mone zeén zeén mone hoó héen héen gorí moddima ókkol bañdí bañdíyore Ruháingga ókkolottún dine raite zulúm gorí goríyore thiañ hát mazé asé buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Mongdor doine Háñcuratar mazé Tabbe ókkolore hóraf maincé dómki diye buli hoiyóre farellar uore zulúm gorér buli hoiyóre farella ókkole zanai der. Ehónor halotot mazé neza song adde militari ókkol loiyóre Tabbe ókkole miliyóre añáráre maitto aibó, háitto aibó buli hoiyóre Ruháingga ókkolore zulúm gorér buli hoiyóre hoór. Endilla thaimor mazé hítararé Tabbe ókkolore sóoi gorá foribó buli hoiyóre odhar gorér buli hoiyóre farellaiye zanai der. Endilla górottú neeli nofaredde thaimor mazé Tabbe ókkolore sóoi gorá foredde híyanolla buli becá beci farella ókkole ferecani zahir gorér. Mongdur doine Háñcuratar Bodufarar uggúa bát rañdé dé héndilla uggúa fua, zibár nam Yunus, bafor nam Isa Ahmod. Ibáye raitor duwá tinnúa bazé dé thaimor mazé neza song ókkol loiyóre raitta bar kúle neeliyóre Háñcurata de Hoóñijjabil hoóde zaga híyanor dormiyanot mazé ekkán ful asé. Fulor tole lukai tákiyóre gorif gorif manúic ókkolore raitta dóri dóriyóre gunári lor buli hoiyóre farellaiye zahir gorér. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba.